Развивающиеся голубые флаги с золотой тамгой, счастливые выпускники и гордые за своих детей родители. Для национальной школы города Эски-Крым проводить выпускной вечер в день крымско-татарского флага стало хорошей традицией. Воспитать в детях национальный дух и, конечно, привить любовь к родному языку. Эта идея движет педагогическим коллективом на протяжении 23 лет. Bir qaç seneden berli mektebimizde adet oldı, Bayraq kününde mezunlar aqşamını keçirmek. Menimce, bu, balalarğa ğayeler, milliy ğayelerni pekite ve Vetanğa sevgilerini arttıra ve bizim milliy timsalimiz olaraq bayraqnen çıqmaq soqaqlarğa ve hatıra taşında mezunlar lentasını bağlap, bu künni qayd etmek, bu büyük şereftir bizim halqımız içün. Bizim balalarımız eñ dülber, eñ aqıllı, eñ yahşı balalar. Çünki bizim mektepte de bek professional ocalar çalışalar. Bilgiden ğayrı, bizim maqsatımız bizim balalarğa vetanperverlik aşlamaq, özüniñ milletini sevmek, özüniñ tilin sevmek, aqıllarında daima tursın, qırımtatar hanları nasıl yigitler edi, öyle yigitler olsunlar, bir vaqıt unutmasınlar özleriniñ tamırların. По сложившейся традиции выпускники устроили шествие по центральной улице города с крымско-татарскими флагами. Вчерашние школьники пришли на главную городскую площадь, где у памятника жертвам депортации крымских татар прозвучал национальный гимн крымско-татарского народа. Учащиеся школы показали хореографическую постановку, посвященную Дню флага, а выпускникам повязали памятные ленты. Выпускники отмечают, что помимо знаний, получили в национальной школе заряд патриотизма на всю свою жизнь. Я 11 лет проучилась в национальной школе э, крымско-татарской. Главную, э, в главную очередь она дала мне воспитание, воспитала во мне национальный дух, патриотизм. Помимо знаний, эта школа научила меня быть настоящей крымской татаркой, любить и ценить свою родину. Mektep bu bilgi çoqrağı, mında biz on bir yıl oqup, bilgi toplayıq. Men bu mektepnen ğururlanam. Er bir insan içün cennet bu Vatandır. Bu yer, halqnıñ ebediy yaşacaq tarihını, unutılmaz acı közyaşlarını ve dualarını saqlamaqta. Er bir adam öz yurtını sevgen kibi, sevem seni, ana, Vatan, can saibi! Bu aq sözler yüregimde ebediy qalır. Qırım menim Vatanım, yurt Vatanımdır!